Aski urukipan taqinitaki. Aski urukipan yatichiri. Aski urukipana yatichiri. Waliki, qallantañäni, khitinakas jichhürutaki wakisinipxta. Creo que hoy día terminamos, ¿sí? Creo que faltan muy pocos. Espero estén todos hoy día. Khitis, khitis qallantañ muni, kawkïr tamas, kawkïr qutus. ¿Algún grupo que esté listo? Nay yatichiri, nosotros. Ya, Janet, khitimpitasa? ¿Con quién estás? Con mi compañera Magali Machaca. Magali. Creo que está sin micrófono. ¿Nos escuchas, Magali? No, está sin micrófono, Magali. Otro mientras, soluciona Magali. ¿Ya nadie más falta? ¿Todos completaron? Naya yatichiri. ¿Con quién estás, Grecia? Es Rosa Illanes. No sé si se encuentre. Rosa, no, todavía no está. Otro. Yatichiri, yo he hecho sola mi diálogo y un compañero creo que el anterior también no tenía y tal vez si está el compañero sería ideal para hacer nuestro diálogo. Ya, ¿quién era el compañero? No, no hay nadie. ¿Nadie más falta? ¿Nadie más? Nayax yatichiri. ¿Con quién estás, Marta? Ah, licenciado, con mi hermana me va a ayudar, igual estoy sola. Ya, muy bien. Entonces empieza, Marta. Ya, licenciado. Aski urukipan kullaka. Aski urukipanay kullaka. Jumax kunjamastasa? Nayan walikistwa. Kusisitati? Jisa, kusisitatwa. Janiw llakitaktati? Janiw llakiktakti, kusisitatwa. Jumanar sutimax kunasa? Nayan phuqhax sutixax Marta Elena Cocasaka Callana satatwa. Jumansti? Nayan sutixax Elenawa. Jumax kawkinkiritasa? Nayax Oruro markankiritwa. Jumasti? Nayax Cochabambatatwa. Jumax qhawqha maranitasa? Nayax 40 maranitwa. Jumansti? Nayax 50 maranitwa. Tataman sutipax kunasa? Tataxa sutixax Carlos satawa. Mamamax kunjamaskisa? Walikiskiwa, mamaxa janiw walikiti. Kamachatasa? Usutawa. Usutati? Jisa, usutawa. Kuna pachat usutasa? Wasurut usutawa. Janiw llakisitati. Jumax qhawqha jilanitasa? Nayax pä jilanitwa. Jumansti? Nayax janiw jilaniti, mä kullakanitwa. Achachilamax qhawqha maranisa? Achachilaxax 60 maraniwa. Achachilamax kuna luririsa? Achachilaxax uta luririwa. Jumax uywanitati? Jisa, uywanitwa, mä phisimpi, mä anumpi. Jumasti? Nayax mä khuchimpi, mä anumpi uywanitwa. Juman anumax kuna sutinisa? Anuxax Coco satawa. Juman anumax kuna saminisa? Anuxax ch'umpi saminiwa. Juman jichhax qhawqha saraqsta? Nayax jichhax qhaturux saraqsta. Kunarus saraqta? Ch'uqi, aycha, jawasa, tunqu, siwulla, arusa, challwa, alasiriw saraqsta. Khitimpis saraqsta? Wawaxampiw saraqsta. Jupax khitisa? Jupax wawaxawa. Wawamax kawkitasa? Wawaxax La Paztawa. Ukax kunasa? Ukax pankawa. Khayax kunasa? Khayax utaxawa. Khayax kuna achusa? Ukax duraznowa. Kunjamasa? Wali muxsawa. Munasmati? Jisa, muniristwa. Manq'asmati? Jisa, manq'iristwa. Aliritati? Jisa, aliritwa. Akax kuna isisa? Akax awayuwa. Kuna saminisa? Wila saminiwa. Khitinkisa? Mamaxankiwa. Jumax kunas utji? Nayan jach'a utampi, jisk'a awtumpi utji, jumasti? Nayan jisk'a phukhumpi, jach'a utampi utji. Qharürkama, kullaka. Qharürkama, kullaka. Jikisiñkam. Jikisiñkamay. Pachi yatichiri, hasta ahí es. Walikiw, kullaka Marta, walikiw, walikiw. Ya, pachi yatichiri. Khitis, khitis. Naya yatichiri, compañera Rosa Illanes, ¿se encuentra en clase? Rosa, Rosa, Creo que no va a entrar. No sé si lo podría hacer con alguna otra compañera o compañero. Tal vez yo. Está entrando. Libre, yatichiri. Está entrando Rosa, ¿no? Mientras otro. Magali, ¿ya estás? Jisa yatichiri, con Janet. Janet, qallantapxam. Ya, aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, kullaka. Kamisaki, kullaka. Waliki, kullaka, jumasti? Walikiraki. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixax Janetwa, jumasti? Nayan sutixax Magaliwa. Kullaka, jumax kawkitasa? Nayax Puno markatatwa, jumasti? Nayax Arequipa markatatwa. Kullaka Janet, jichhüru nayax wilamasinakaxampi mä uta utachapxä. Uka walikiwa, nayax Juliaca markaru sarä. Kusasa, uka jisk'a anu, anumacha? Jisa, anuxawa, kullakaxaw churitu. Jallu jutasmachakiwa? Jisa, kullaka. Kullaka Janet, punchäwiru tuquri saratati? Inas sarchi, qhanachini. Jiliri jilatamachi, inas warmipampi jutaschi. Janiw jutkiti, inas taych'ipa jutaschi. Kullaka Janet, awkimax kunanaka luririsa? Awkixax uywachiriwa, jupax 28, 35, 100 iwijani. Jayp'uxiwa, anchhita awkimaru uywanakapa awatiri yanapañäni. Jisa, sarañäni, isinaka apañäni. Kuna isinaksa apaxa? Sumiruma, wayuma, wantisanakama, ch'ulluma, kunatix jayp'ukama awatiñänixa, ukhamaraki chawlla thaqti ch'uqimpi wayk'ampi apañänixa. Jiwasaki ch'uxña q'ulluru awatiri sarañäni. Chika uru taqi uywanakampi jawirkama saraqañäniwa. Jisa kullaka, sarañäni, achuchuqinaka apsuña muntwa. Jisa kullaka, ukhama juman awatinkama, nayaxa achuch'uqi apsuri sarä. Ukat panini paykatañäni. Jawasampi aptani jawirkatata. Ukataraki manq'ami ikxata kullakita. Janiw kullaka. Uñjma alpachunaka manq'askiwa jiwasa paykañäni. Jisa kullaka. Uñjma aka muxsa ch'uqi munkayawa. Ukhama kullaka, payakiñäni. Jisa, nayraqata ukhamaki wallaqiñäni, ukat maykipata achuch'uqimpi, chawllampi, phukhuru apañäni. Jayp'u chikaruxa tatakumataki apxaruwañäni. Jichha khuchha jaxiwa manq'asiñäni. Jisa, manq'añäni, na lanti chawlla manq'asma kullaka. Phaysum kullaka. Yatichiri, muchas gracias, eso es todo. Waliki, walikiwa, van a seguir practicando, falta fluidez, pero está bien, ¿ya? Magali, jumanak Janet. Jichhakuch khitis, kawkir qutusa. Rosa Illanes, khitimpitasa, te estaban esperando. Es conmigo, está conmigo, licenciado, pero creo que no se encuentra, se ha vuelto a salir. Sí, problemas tiene entonces. A ver, mientras esperamos, khitis, khitis, ¿alguien que no haya hecho? Naya yatichiri José Luis Mamani. Pero no tengo grupo. ¿Alguien que no tenga grupo? Yo también, Mónica Zapana, yatichiri. Ya, ya, muy bien. Qallantapxam, Mónica, José Luis. Kamisaki kullaki, aski ukipan. Kamisaki jilata, walikistwa, aski urukipanay. Waliki kullaka, juman sutima kunasa? Naya sutixax Mónicawa, jumansti? Nayan sutixax José Luis Mamani satatu. Kawkatata jumaxa? Nayax La Paz markatatwa. Naya iguala, aka jakasta, La Pazan. Kawkan irnaqta? Nayax Feria del Alto, 16 de Julio, ukan irnaqtwa. Ah, ya. Jumasti? Ukan arxtasti? Jisa. Jumasti? Ay. Jumasti? Naya uka Cochabamban markan ukan irnaqta, Cordina sataw uka empresa, ukan irnaqta. Waliki, kullaka. Jumax qaritaki? Qarit, janiwa. Jumasti? Nayax qaritatwa. Kunata? Wali alwa nayax katuru sara. Ah, alwa mistupxi feriaru. Jisa. Katuru. Jisa. Ah, ya. Jumax uywanitati? Jisa kullaka, nayax uywanitwa, mä phisinitwa, phisinitwa. Naya igual mä phisi utjitu. Tomás satawa, jumansti, kuna sutinïsa? Sutipa Blanca. Ah, kuna saminïsa Blancasti? Jank'owa. Ah, waliki. Yuwiri masi. Ay. Ah, jisa, jisa, naya La Paz uru yuriritwa. Ah, La Paz, nayan igual La Pazan yuririxa. Ah, oh. Waliki, kullaka. Chiqapuni. Jumax qawqha jilatanïtasa? Pä kullakanitwa, mä jiliri, mä sullkiri. Ah, nayax mä jilatanitwa. Sutipax Ramiro Mamani. Jupa qawqha maranisa? 33 maraniwa. Ya, jumax wawanïtati? Janirakiw, kullaka. Ah, nayan mä wawit utjitu. Sutipax Sebastianawa. Ah, waliki, kullaka. Jan suma, kullaka, jichhürux kuna urusa? Jichhüru illapüruwa. Waliki, kullaka. Jumax kuna manq'as manq'añ muntat? Nayax plato paceño muntwa. Ah, nayax saxta munta. Uka platox kunjamas payata? Ah, ukax wallpampi, yaqhipa arrozampi uskupxi, tuntampi lurapxi, ch'uqimpi, y ahogaditumpi uchapxiri. Waliki, wali muxsa manq'a. Ah, achilamax jakaskiti? Janirakiw, kullaka. Jiwxäwa. Ah, ya. Nayan tataxan achilapaki jakaski igual, khaysa, ¿cómo es? Puerto Acostanki jakaski. Waliki, kullaka. Waliki, jilata. Suma urupan jumataki. Waliki, kullaka, pachpakiraki jumataki. Walikiw, walikiw, igual van a seguir practicando, ¿no? Práctica, práctica. Gracias. Rosa está entrando ahora. A ver, khitisa, mientras. Khitis, khitisa. Khitis tukuyxit taqinit. Rosa, ¿nos escuchas? ¿Algún otro grupo falta? ¿No? ¿Nadie más? ¿Todos ya realizaron su conversación? Hola, hola, ¿me escuchan? Jisa, yatichiri. Sí, licenciado, se le escucha. ¿Nadie, nadie falta? Licenciado, nosotras faltamos. No sé si Grecia está por ahí. Buen día. Sí, te espero desde las 6 en punto. Grecia, ¿estás lista? Jisa, yatichiri. Ya, qallantapxam. Ya. Aski alwakipan, kullaka. Aski alwakipanay, kullaka. Kunas sutimax, kullaka? Nayan sutijax Rosawa. Jumansti? Nayan sutijax Grecia Mamani Floresawa. Jumax kawkins jakta? Nayax Mecapacan jakt, kullaka. Jumasti kawkins jakt, kullaka? Nayax Alto Patan jakasktwa. Kawkha maranitasa, kullaka? Nayax 36 maranitwa. Jumasti? Nayax 31 maranitwa. Jumax uywanitati? Jisa, uywanitwa. Jumasti uywanitati, janicha? Nayax mä lunq'u jisk'anitunitwa. Kuna saminisa jisk'a, kuna saminisa uywamasti? Nayax igual uywanitwa, panitunitwa, ukat ch'iyaram janq'umpiwa. Jumasti, anitumax kuna saminisa? Nayan anituxax janq'umpi, janq'uwa. Jumax, jumax kawkins, kuna, kullaka? Ya, jumax kuna luriritasa, kullaka? Nayax aljiritwa, kullaka, jumasti? Nayax yatichiritwa. Kawkins aljast, kullaka? Nayax Villa del An ukan aljasktwa, kullaka, jumasti kawkins yatichta? Nayaxa Sagrada Familia jach'a yatiqañ uta ukan yatichta. Ah, kullaka, walikiskiw. Todo Santunt'ant lurtati? Jisa, kullaka, lurtwa. Janirakis aljstaxa. Aljatataw saraksmasa, kuna kasta t'ant'anaks lurta? T'anta wawanaka, t'anta chachi, t'anta wila, uka t'antanak lurta. Jumasti lurtati? Janiwa, murux t'ant munayata, lurtat jumaxa, janicha? Murux t'antanak janiw lurti, kullaka. Ay, ukat jan ukat janiw aljtwa. Ah. Jisa, kullaka. Ay, ya, kullaka. ¿Qué pasa? Jumax jilata. Ah, jisa, kullaka, mä jilanitwa. Jumasti? Nayaxa kimsa jilanitwa. Jumas wawanitati? Jisa, kullaka, kimsa wawanitwa, mä lluqalla, pay millawa. Jumasti wawanitati? Nayax jisa, kullaka, ukhamaraki mä lluqalla pay millampiwa. Waliki, jisk'a wawamax qawqha maranisa? Jisk'a wawaxa 4 maraniwa. Jumansti jisk'a wawamax qawqha maranisa? Nayan jisk'a wawaxaxa 3, 2 maraniwa. Wali ch'ikiw uka wawaxaxa. Taqi kun yatiqi. Ay, amps, waliki, juk'amp kullaka, jikisiñani. Ya, jikisiñkama, kullaka. Jikisiñkamay, kullaka Rosa. Jikisiñkama, kullaka Grecia. Waliki, waliki, Grecia, Rosa, walikiw. Mil disculpas, yatichiri, no he podido ingresar, he estado luchando con mi internet aquí abajo. Ok, sí, es una dificultad siempre, ¿no? Sí, sí. Ya, walik. Jichhakuch, khitis, kawkïrisis, khitisa taqinit ni aruskipxapta, todos ya han terminado de hablar, todos han hecho la conversación. Nadie, nadie falta. Ya, muy bien, creo que nadie. Ya, walik, ukampiw tukuytan aymar yatiqäwi, ya. Con eso terminamos el aprendizaje del idioma aymara. Más que nada hemos reforzado lo que sería el aymara básico, de tal forma que ustedes ahora, estoy seguro que ya escriben y ya pueden conjugar oraciones y muchas otras cosas, ¿no? Entonces, espero que este curso haya sido de mucha utilidad y la única forma es seguir aprendiendo, seguir practicando, ¿ya? No voy a hacer que se olviden de aquí a una semana, 2 semanas, sino vayan practicando, ¿ya? Sigan escribiendo, sigan practicando. Es la mejor forma de poder aprender y poder mantener un idioma, en este caso el aymara. En todo caso, cualquier idioma, ¿no? Entonces uno siempre se olvida, ¿ya? Entonces, practiquen, escuchen radios, escuchen videos, escuchen, no sé, algún programa que esté en idioma aymara, de tal forma que se puedan ir familiarizando y a la vez poder ir practicando, ¿ya? Muchas veces se nos olvida también cuando hablamos todo en castellano, en nuestro entorno solamente hablan el castellano, ¿no? Entonces, importante también que ustedes se relacionen con personas que hablan aymara, ¿no? Lo posible cuando van al mercado, cuando vayan al mercado, traten de hablar en aymara, traten de enseñar el idioma aymara a sus hijos, a sus familiares cercanos, de tal forma que ustedes puedan mantener este idioma, ¿ya? Este idioma es tan importante, tan maravilloso que muchas veces dejamos a un segundo plano y eso hace que nos olvidemos del idioma también, ¿ya? Walik taqinir jallallt'atäpxtawa, walik yatintawayapxtaxa, yatintasipkakim, yaqhanakar yatichapxam, ukhamat aka aymar arux jan chhaqañapataki, ¿ya? Muy bien, con eso terminamos el curso. Ustedes ya saben la hermenéutica. La siguiente semana, el día martes, vamos a pasar la lista oficial para que puedan corroborar sus nombres, ¿ya? Van a corroborar sus nombres y el día miércoles vamos a enviar ya la lista oficial para que puedan elaborar los certificados. Y dentro de 2 o 3 semanas ya vamos a estar entregando los certificados, ¿ya? De la misma forma vamos a ir hasta Puno a recoger los certificados. Entonces ya les vamos a estar avisando a los de Puno para que puedan esperar y recoger sus certificados, ¿ya? Y posteriormente vamos a entregar aquí en la ciudad de La Paz y hacer los envíos al interior del país, ¿ya? Entonces, les agradezco mucho a todos. Espero que este curso realmente les haya ayudado y estamos en contacto. Tenemos el grupo de WhatsApp, va a seguir manteniéndose para cualquier información, cualquier material que pueda ser útil para seguir fortaleciendo el idioma aymara. No sé si algún comentario, alguna pregunta que quieran hacer. Licenciado. Perdón. Sí, José Luis de Angélica. Ah, ya. Jilata, quería saber si el libro de Aymara Intermedio estará disponible. Muy bien, todavía no nos han enviado, ¿ya? Supongo que cuando vaya, ahí voy a recoger, ¿ya? Posteriormente, les voy a avisar cuando esté publicado. Lo hemos publicado nosotros, pero solamente en versión digital está en Amazon, ¿ya? En Amazon está, los que quieren. Pero así físico aquí en Bolivia, en Perú, no tenemos todavía, ¿ya? Los voy a avisar cuando ya me entreguen, ¿listo? ¿Quién más? Angélica, ahora sí. Sí, era la misma pregunta del libro, licenciado, y también al mismo tiempo agradecer por la paciencia y la enseñanza que ha tenido con nosotros, ¿no es cierto? Gracias, licenciado. Walik, jallallt'ata, kullaka Angélica. Muy bien, Janet. Yatichiri, agradecerle por el curso que nos brindó durante este tiempo. Para mí ha sido siempre muy, muy bueno y He podido aprender muchas cosas y de antemano le agradezco muchísimo, yatichiri. Y aparte de ello, también mencionaré, yatichiri, no sé si sería factible o de aquí de un tiempo, no lo sé, pero continuar el curso tal vez con el avanzado. Por favor, le podría suplicar esa parte, yatichiri. Ok, vamos a considerar, ¿ya? Ya tendríamos tres grupos. Vamos a considerar. Les aviso de todas formas, ¿ya? No les aseguro, pero vamos a tratar de organizar, ¿ya? Mónica. Buen día, yatichiri. Buen día, compañeros. Yatichiri, al principio, yo darle las gracias por toda la paciencia que ha tenido con nosotros para con esto del aprendizaje del idioma aymara. Gracias a usted, muchos de nosotros, incluida mi persona, ya puede mantener una conversación y escribir, y eso es lo que para mí es un gran logro, porque yo no sabía escribir nada, ni algunas palabras, pero no muchas. Le doy muchas gracias, que ahora puedo comunicarme con varias personas que al menos no entendía lo que me decían. Muchísimas gracias, yatichiri. Le deseo mucha felicidad por la labor que hace. Es una labor muy noble el enseñar un idioma en el que nosotros deberíamos saber más, pero como bolivianos, la mayoría no se preocupa por rescatar este idioma que es tan rico, la verdad. No solo en el altiplano, también debería ser en las ciudades. Yatichiri, de verdad, muchas gracias. Le doy muchas gracias a usted por la labor. Siga haciendo esa labor porque con su apoyo yo creo que muchas personas va a llegar este idioma, que lo hablemos nuevamente, rescatemos este idioma. Muchas gracias, yatichiri, y quería hacerle una consulta. Perdón que pase a otro lado. Cuando subí yo mi trabajo, cuando nos pidió llenar el formulario, yo lo estaba llenando por celular porque perdí mis datos de mi computadora. Ahora, cuando lo estaba llenando por el celular, no sé qué ha pasado, pero dice: "Usted ya ha respondido el formulario", pero no mandé mi trabajo. Y no sé, me quedé con esa duda si cómo pudo haberse cerrado si es que no mandé mi trabajo. Ok, mándeme por WhatsApp, ¿ya? Está bien, yatichiri. Muchísimas gracias. Waliki, waliki, Jorge. Profesor Román, una vez más, muy buenos días. Y por mi parte, agradecerle profundamente para decirle que he aprendido bastante con su ayuda y eso me va a servir algo en la vida. Y profesor, siga adelante enseñando a los que quieren aprender. Muy, muy agradecido, profesor. Muchas gracias por la enseñanza. Hasta luego, profesor. Walik, muy bien. Ukamp jichhür tukuyañäni, como ya saben, Yatichiri. Sí, adelante. Yatichiri, de igual manera, muchísimas gracias por el curso. Estoy infinitamente agradecida con usted por la gran paciencia que ha tenido con todos. Muchísimas gracias. Mire que yo pasando estas clases, hasta mi esposo se animó a pasar y él también ha pasado los cursos de básico. O sea, aquí felices en la casa de tener un idioma más para practicarlo, para enseñarlo tal vez a nuestros hijos. Muchas gracias, yatichiri, por toda la paciencia. Muchísimas gracias por el curso. Waliki, kullaka, qhipa, Gladys. Aski alwapanay yatichiri, nayas ukhamaraki, pay sum yatichiri, walipin yatiqawayta aka, y juma yatichistas taqinir ukhamaraki, mä kullaka parlaskan uka aymara, nayraqat saraspa ukat uka aymara avanzado uka yatichasma, wali suma, wali sumaspaw yatichiri. Ukat na mä jach'a pay sum jumaru puriyinsma, ukat na yatiqawaytpi uka parlaña, inas mak'itampi nayraqatar parlaskakipini, uka pay sum yatichiri waystampi. Waliki, kullaka. A ver, Edson. Pay suma yatichiri, a nombre de mi esposa Flor, a nombre mío, que somos de Puno, de Perú, agradecerle infinitamente por todo el apoyo, por la paciencia, por la enseñanza que nos ha dado a cada uno de nosotros. Muchas gracias, yatichiri Román Pairumani. Gracias. Waliki, jilata Edson. Gregoria. Yatichiri, buenos días. Aski urukïpanay jumatak yatichiri, naya jumaru anchita wali yuspagart'awayañ mun, mä anchita aka Alhuancasina. Jumaxa nanakaruxa wali sumpiya, nayraqataru sarantayawayapxista aka wali munata, wali askipiniw aka aymara laxra jiwasatakixa arsuñasa. Ukata jumaru yatichiri wali jallallt'añ munsma, nayraqataru sarantaska como jilata yatichiri, wali ch'amampi, porque nanakatakix wali, wali khusawa ukhamarusa aka yatiqañax jilata yatichiri, wali wakisix nanakatakix. Jichhaxa wawanakasas kun yatxañapapi jilata yatichiri, aymar laxrasax nayraqatar sartañapa wali ch'amampi jilata yatichiri. Jallalla jilata yatichiri, jumasti nayraqatar sartaska, como aka Perú markatpacha wali jumaruxa yuspagart'asma yatichiri. Aski alwakipanay jilata yatichiri. Aski alwakipan, jallalla kullaka Gregoria. Ya, walik, ukhamax ukhar tukuyañäni. Yaqhürkam, WhatsApp qututa aruskipaskakiñäniw, janiw chhaqhapxätat, ya, kuna yatiyäwinakaych, kuna utjchini, uka tuqi yatiyapxäm, ya, taqin walik, jallallt'atapxtaw, muy bien, a todos nos despedimos. A través del grupo de WhatsApp nos comunicamos, ¿ya? Jikisiñkam taqin, waliki. Pachi yatichiri, gracias.